Jilangso along APHLC asong atum pen me kangni. Arnam Langpi Jilangso arong along Arkoi niphai 11 arni APHLC asong atum me padopon. Me along prekjam asong BJP, Congress, CPIML atum pen don 120 sose atum APHLC along chepa-okdun pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Me along APHLC asong kapangtangji aphan ason ason abidi sore chepachoipon. Jaimek kecheng pen kejut an APHLC Jilangso ame amephu Bindo Ingti pensi me charipon. Jaimek along APHLC tiripi amephu J I Kathar, Bikram Hanse, Angtong Ingti Kathar pen chenglok atum ta chetongdun. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo birta, Malong News. লংটো তেওঁলোকে বংগভূমি বনাবলৈ বিচাৰিছে আৰু এইটো বন্ধ কৰিবলৈতো এইটো বন্ধ কৰিবলৈ, এইটো ডিফিট কৰিবলৈ আমি APHLCহে কৰিব পাৰিম। Lapen sir nangliphan karju dolang. MP Horen Sing Bey nangliphan karbok alamthe lapuson henlo. Karbi Anglong Lucifer ke J I Kathar henlo pusi pu, lasi labangso alamthe aphuthak nangli ahin pen pilo si pu ke? Ahok alam abang ke alanglitum la ha kecheng pen, ha Semson Sing Ingti arni pen ta, la ilitum Autonomous District kehang ahut ta Christian Honghari pu alam pethepo, hala kaperem akam. Halabangso ahut alanglitum la Autonomous District nangne pu kipu atum, alanglitum pulo nangtum Christian atum akam halaso ahut ta. La nangtum nangphuchar budak ta laso a Mikir Hills ke longle pusi halaso ahut kipu. Lake alanglitum le kaningje kali lake. Keche atum si ketoi kapaningje. Karbi Anglong pavedet nangpo aphan lake. Lasi non ta alanglitum ningje tanglelo. Nelitum ke APHLC pen ke nelitum dhormo alam ningje ingtungte. Lasi nelitum ke thak ra thakdun morem bomlo. Seta thakdundelo te nelitum keremlo pusi mathadetji. Ahoklo nelitum arlo pen kopine dok pu nelitum mathadetji. Lasi nelitum lake chingvai-etlo, nelitum non ke chethakdundetpo. Lapen Lucifer pu pilo. Lake Bible alongsi dole laso Lucifer pu apot ke. Alanglitum Bible pu pudamdede si Lucifer pu pudam. Christian pu pu kangtung ke alangli. Lapu jo. Christian henopik pu pu kangtung alangli abinong ke. Lasi seta chinilo, amethang a-i kakleng ta Christian a-leader anta. Church leader. Church a-leader, Chandra Bey. Alangli ta church a-leader, lato ke. Alangli thangta kali la Christian pu alam kapele dam ke, ilitum aphan Autonomous State papelongledet nangpo aphan lake. Pachebohong na, tribe atum angbong pachebohong, pachethu pachethat na, anke Autonomous State papelongledet nang, Sixth Schedule ta papangtang longledet nang pu lake, Bongo Sena atum abidi kanglim lake. Horen Sing Bey ke alanglitum asakor chot na lake, Bongo Sena atum asakor chot na alangli ke. Lucifer pu ke hi pu ke lake. Neli le hi pute nanglitum anta nangchorui-ruidet pu. Nangchorui lake di lake. Theklor alam lo ke di. Neli so dingrong lo ma di. Neli no dingrong lo kalidet ke ante lake. Ako son ke Bible along pu la Lucifer ke lun ta thek-o, kan ta thek-o. Lam ta ningjepik. Alangli ta lasi lam ningje tha varet. Chorolo sir. Osala bangso nangliphan karju nangji alamthe nelitum lason helo. Lasi voter list aphuthak non anta District Council asor klemkledetlo, laso aphuthak nangli ahin pen pilo puji? Nelitum ajir dingpiklo, alanglitum, nelitum labangso PIL haidet pen, PIL number 9/2017. Labangso aningkan si nelitum PIL pidamlo Guwahati High Court along, Honorable Guwahati High Court. Lapen ladak nelitum lang-etlo je kopi apotsi nelitum PIL ke-file dam nangkok ma alamthe abangke lahenlo. Ilitum angtan pen kevang aphai nangbatpiklo Karbi Anglong along. Lasi ilitum alongri chini, thoi alongri pen ilitum Karbi Anglong lapen NC Hills ke a-district along ke prekjam governing system pusi itum pu nangkokpo. Lasi labangso area governing system abangke prekjak, thoi ajo ason kalidet, thoi alongri ason kalidet. Ladak ke Sixth Schedule pensi kimlo, lapen council, autonomous council itum dolo. Lasi ladak ilitum specific mate panong lor pensi ilitum aphan ajat ason ta varsai nangpilo. Angdengpi ingkoi along pulo, lake tribal alongri pusi pulo. Lasi ladak labangso alongri along varsai kedo anta inglong aso aphansi pi-un chotji. Lake constitution angdengpi paragraph pusi pudetlo, dak ke mini constitution pusi paragraph 20 along pudetlo. Tribal area. Lasi ladak vote kejok pen chenglok lapen voter list along amen kachethap lapen voreng ason an, development ason an, lapen jasemet rong administrative system, mane rong kechari nangji aron rong asar atum ajakong an tame ladak pilaplo Sixth Schedule alongsi. Lasi nelitum chinilo je labangso alongri ke Sixth Schedule pensi charilo, sitame implementation pulo English pen ke, implementation part, mate ladak keklem nangji kedam nangji asai abang hala law abang pa-implement medet, mane klem-edet, ajakong cherjakjedet lapulo itum. Nopak itum aphan nangpilo, labangso nopak abang abethon pen arso pen ilitum ok chongthan-edet pu ason isi example de. Lasi lason pen apotsi ilitum alongle ta konbomlo, ilitum akhei ta ha angtan pen kebe keche atum aphai nangkepat pen ajok ilitum voreng avarsai pen chenglok development ason anta ilitum ke ketangre ason dokok. Lapen ajok itum alongri ke paphrang dundedet. Lasi labangso voter list abangke kopi apotsi selam nangkok pulo tangte lahenlo, ilitum itum aphan jakong nangpitang dokok apotlo. Lasi non itum ke-enbom ke District Council, Karbi Anglong District Council Rules 1951 aningkan kaselam a-rules si enbom. Lasi hala ke 1951 aningkan ke